stood for Alabama, number 9. Number 7, Ross. Oh!
after 30 minutes, go for hour number 5, Kieran McCart. Thank you.
Our scorer for Alba Athletic remains Jordan Kirkpatrick. Dyfa y trist i cwn yn ddeol ysyn dyn frechting ach sy'n bawl wynchyn ych a sy'n troi cwn ar dy gyr United call i ddash go fan again ag ys ar dyn i gyr ddeol lain alwa ydd hosioch bec yn ysbicid minnau dy chloch gaw ydd fa sy'n ydy yw obrach yw ydy ys sgolt at Air United sy'n y laif gli ag ys y bawl yn orsyn ydy yar ag ydash ys on fan again ydy sy'n ystod Cwm a'r tai, Cedrington y hos ychydig blwys y coli. A eithaf neud y fi ysparing na glygad dan y gyr United y ffig na path gyr thron y gym. Yw ga ffalaf glygad dan y sio, hilia dda sy'n lwrs yn go Ian Flan. Fleming. Diolch yn ddysio chlwychio sgwylw yn y dwi'n fawl. Agus fi'n meddwl fi'n ffaen Cain! Astai! Merach! A ti'n cwl! Agus Callum Cain, y tŷn ystai, es yn y ffeir ddysio ferach. Wel, sy'n pars, ie. Fi'n meddwl fi'n dresiol ys o'n bra a gael ydd merach yn. Agus chwm Callum Cain y crutch yn gyda rwydig yn y dyl y hun as y sio. Agus Becky June yn cadw fi'n lwchtau eich ac yn edo i ddiast. Bow, simply hard for Gary Fleming. A shot through a Catavo. Gegan, click it at Huelloch. Gakal, a crane. A son of Dara Shachkin, a show you here. Defense!
Thank you.